Late nambat 139. Pasian in na khempeuh thei a, mun khempeuh ah om. Tang khatna. Topa aw, nangmah in kei nong theihtel a, nong thei khin hi. Tang nihna. Nangmah in ka heksukna, ka hektona khempeuh na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek panin na thei hi. Tang thumna. Nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin nong mu a, ka gamtatnate khempeuh na thei hi. Tang lina. Topa aw, kam khat beek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi-in na thei khin hi. Tang ngana. Nangmah in ka sung le ka nung le ka mai-ah nong dal a, na thahatna tawh kei nong hu hi. Tang gukna. Tua bangin kei nong theihna pen kei a dingin lamdang lua mahmah a, thuk lua ahih manin kei telzawh ding hi lo hi. Tang sagihna. Nangma kha a pel dingin koi-ah pai ding a, nangma omna panin koi-ah taikhia ding ka hi hiam? Tang giatna. Vantungah kah leng tua lai-ah nang na om a, leinuai misite gamah lupna bawl taleng zong tua lai-ah nang na om veve hi. Tang kuana. Leimong pekah lengin tuipi mong pekah om taleng zong. Tang 10na. Tua lai nangawnah nangma khut in kei hong paipih in, na khut taklam in kei hong len ding hi. Tang 11na. Khuamial in kei hong tuamcip henla, ka kima khuavak omte zan khuamil suak hen ci taleng zong. Tang 12. Tua nangawnah nangma a dingin khuamial pen mial lo a, zan khuamial pen sun nitang tawh kibang hi. Bang hang hiam cihleh nang a dingin khuamial pen khuavak mah bang lel hi. Tang 13. Tang 13. Bang hang hiam cihleh nangmah in ka pumpi na khempeuh na piangsak a, ka nu gil sungah keimah nong khui tuah hi. Tang 14. Kihtak dingin a kilawm nate kilawm na hih manin nang ka hong phat hi. Na nasepnate lamdang mahmah hi. Nang in kei nong lim theih mahmah hi. Tang 15. A thukna sung mun simthamah kei hong kikhui tuahin, hong kibawl laitakin ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Tang 16. A kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in a mu hi. Ka pumpi nate khat beek a om ma, ka ni zah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi. Tang 17. Pasian aw, na ngaihsutnate kei a dingin bangzah takin manpha, tuate khempeuh a vekpi-in bangzah in zai. Tang 18. Tuate sim leng sehnel sangin tamzaw hi. Ka khanlawh ciangin nang tawh ka omkhawm lai hi. Tang 19. Pasian aw, nangmah in migilote that inla, mi that theite kei kiang panin paikhiasak in. Tang 20. Bang hang hiam cihleh amaute nang hong dem uh a, siatna gimna tawh nang hong pang uh hi. Tang 21. Topa aw, nang hong mudah mite ken mudah hi lo ka hi hiam? Nang langah hong pangte ken kih hi lo ka hi hiam? Tang 22. Amaute mudah cihtakin ka mudah a, amaute ka galin ka seh hi. Tang 23. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Tang 24. Kei sungah siat theihna a om kha hiam? Hong en in la, tawntung lampi-ah kei hong khai in. Late nambat 139, tang 1 pan 24. Kei hong entel a, hih late in Pasian pianzia pawlkhat hong lak hi. Hih munah mun khempeuh ah Pasian a omna le na khempeuh a theihnate ama mite tungah hong kilangsak hi. Pasian pianziate hilhcianna sau laimai 938 sim in. Vantung leitung a bawl Pasian in theihna kicing hong guan Pasian hi a, eite tawh hong omkhawm tawntungin ama ngaihsut ziate tawh hong makaih tawntung hi. Late nambat 139, tang 1 pan tang 6. Nong thei khin hi. Pasian in i ngaihsutna, lungsim puakzia le lunggulhna, lauhnate, a pualam gamtat khialhnate le sepna khempeuh thei hi. Nisimin a kipat pan a tawp dong i sep khempeuh thei hi. I sepna khempeuh ah ama itna khut tawh hong dal hi. Tang 5-na. Late nambat 139, tang 7 pan 12. Nangma kha a pel dingin koi-ah pai ding a, Pasian tate in Pasian kepna, a ukna, tha a piakna tawh kipel thei lo uh hi. Tang 10. A kitel nadingin tang 7 sim in. Hun khempeuh ah omin tua hun le mailam hun khempeuh uk hi. Late nambat 139, tang 13. Keimah nong khuituah hi. Pasian in mihingte nuntakna hong bawlpa, hong khangcingsakpa ahi hi. Naungek a i om tunga kipanin i khangcin dongin hong ompih hi. Hih a zom hilhcianna tom sim in. Tua ahih manin nau suksiatna pen Pasian in mithatin ciamteh hi. Paikhiatna lian 21, a neu 22 pan 23 hilhcianna tom sim in. Late nambat 139, tang 16. Tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi. Pasian in geelna om loin mihing hong piangsak lo hi. Khatna, i nuntak nading geelsa in nei hi. A tamzaw in kum 70 ahih kei leh kum 80 ciang ahi hi. Late 90, tang 10 sim in. Ama hun ma-a a si zong om veve hi. Tang 55, 23. Job a lian 22, a neu 16. Paunak a lian 10, a neu 27. Thuhilhsia a lian 7, a neu 17 munte sim in. Nihna, hih Late sungah kigen ni kiciangtan cih pen nuntak bup a gen ahi hi. Hih a geelna sungah mi khempeuh in gupna ngahin thuman thutak a theih nading deih hi. Peter nihna a lian 3, a neu 9. Timote masa a lian 2, a neu 4. Pasian deihna in Jesu pen Honpa le Topa dingin sangin i nuntakna ah ama deihnate a kicingsak ding ahi hi. Late nambat 139, tang 17. Pasian aw, na ngaihsutnate kei a dingin bangzah takin manpha! Eite kihehnep nading thu in Pasian in i kisapnate hong thei-in, haksatna gimnate pen mawhmaina, gupkhiatna le siansuahna i ngah theih nadingin i ngaihsut theih nading deihna ahi hi. Ei a dinga Pasian ngaihsutnate in bangzah batzawh lohin thukin zai hi. Paul in a gen bangin mittang tawh kimu lo, bil tawh kiza lo mite lungsim sungah a tum lo nate ahi hi. Korin masa lian 2 a neu 9, Late nambat 139 tang 21. Nang nong, nang langah, na langah hong pangte ken kih hi lo ka hi hiam? Late gelhpa in a lian mahmah Pasian itna, a lunggulhna tawh a Topa itna le a tunga a thumaanna lian semsem hi. Pasian min langpana a zahpihte tungah a hehna hong so hi. Pasian tawh thuak khawma Pasian deihte deihin Pasian muhdahte muhdah hi. Hebrew lian 1 a neu 9. Hilhcianna tom sim in. A kim a pam a siatnate hangin a lungsim na in nuamsa lo hi. Peter nihna lian 2 a neu 7 pan 8 sim in. Topa gupkhiatna ngah khina Pasian a itte in leitung le leitung nate it nading thu om lo hi. Johan masa a lian 2 a neu 15 pan 16 sim in. Late nambat 139 tang 23 pan 24. Pasian aw, kei hong en tel in la, hih pen thu um mi khempeuh thunget zia ding ahi hi. Leitungah diklohnate muhdahna bek hi loin, tang 19 pan 22, Pasian a dahsak theinate i sungah om thei ahih lam phawk huai hi. I siangtho zawh nadingin Pasian in hong sittel ding i lunggulh ding kisam hi. Kolose a lian 3 a neu 17. Hilhcianna tom sim in.